Welcome aboard Canada Express. A special thank you to our airline members for your loyalty. My name is Soledad, as the in-charge flight attendant on today's flight to Nanaimo. Your crew will be pleased to serve you in English and French today. The flying time will be approximately 12 minutes, for an approximately closing out at over 6,000 feet. Thank you for your patience. The main cabin door is now closed. We just ask for your attention for the safety demonstration. At this time, any headsets connected to a personal electronic device must be removed on both sides. And please don't forget to set up your phones on airplane mode. Thank you. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord Canada Express. Bienvenue à votre partie particulièrement par aéroplan pour la loyauté. Je m'appelle Soledad et je serai votre commissaire de bord pour le vol de jeudi à Nanaimo. La durée du vol sera de 12 minutes et notre altitude est croisée de 6000 pieds. La pompe principale est déjà fermée. On demande votre attention pour la démonstration de mesures de sécurité. En ce moment, vous devez saluer ceux qui doivent franchir le barrière électronique portatif. S'il vous plaît, n'oubliez pas de mettre votre téléphone cellulaire à mode avion. Merci. Your safety is our top priority. Please take a moment to watch the following demonstration outlining the safety procedures for this aircraft. At this time, headsets connected to a portable electronic device must be removed. Votre sécurité est notre priorité. Prenez le temps de regarder la démonstration suivante sur les mesures de sécurité propres à cet appareil. Veuillez maintenant retirer vos écouteurs, brancher un appareil électronique portatif. The illustrated card in your seat pocket or magazine rack explains the many safety features of this aircraft. Please review it sometime before takeoff. La carte illustrée placée dans la pochette ou le porte-relief explique les nombreuses mesures de sécurité propres à cet avion. Veuillez en prendre connaissance avant le décollage. You must wear your seatbelt when the seatbelt sign has been turned on, and we suggest wearing it even when the sign is off. Fasten your seatbelt by placing the flat metal fitting into the buckle and pulling on the strap to tighten around your hips. To release it, lift the upper portion. Vous devez porter votre ceinture lorsque la consigne est allumée et nous vous suggérons de la porter même lorsque la consigne est éteinte. Attachez votre ceinture, insérez les deux extrémités l'une dans l'autre et tirez la sangle pour l'ajuster autour de vos hanches. Pour la détacher, soulevez la partie supérieure. Should an emergency happen, rest your head and chest into your lap. Grasp your ankles or wrap your arms under your legs. Or cross your arms across the seat back in front of you and press your head against your arms. En cas d'urgence, penchez-vous et appuyez votre poitrine et votre tête sur vos cuisses. Ensuite, dévissez vos chevilles, passez vos bras sous vos jambes. Ou bien, croisez les bras contre le dos du siège devant vous et appuyez votre tête contre vos bras. There are two exits located on each side of the aircraft. All of these are indicated by an exit sign. Please locate the one nearest you. Il y a deux issues de secours de chaque côté de l'avion. Chacune d'elles est indiquée par une enseigne sortie. Veuillez repérer celle qui est la plus près. If there is a need to evacuate the aircraft, leave your baggage behind and follow the floor lighting to the nearest emergency exit. S'il faut évacuer l'avion, laissez vos bagages à bord et suivez l'éclairage au plancher jusqu'à l'issue la plus proche. Seatbelts and no smoking signs are located throughout the aircraft. Please obey them at all times. Les consignes de ceinture et d'interdiction de fumer se trouvent à différents endroits dans l'avion. Veuillez les respecter entre-temps. Your portable electronic devices must be set to airplane mode until an announcement is made upon arrival. If your electronic device falls in your seat, do not move your seat or try to retrieve it yourself, as it poses a fire hazard. Notify your cabin crew immediately to ensure the safe retrieval of the device. Les appareils électroniques portatifs doivent être réglés en mode avion jusqu'à la consigne à l'arrivée. Votre appareil électronique est placé dans votre siège. Ne bougez pas votre siège et n'essayez pas de le récupérer à cause de l'esclavage. Avertissez immédiatement le personnel de cabine afin qu'il le récupère en toute sécurité. In preparation for takeoff, please ensure your seat back and tray table are upright and your seatbelt is fastened. Aisles and exits need to be clear, and baggage, including purses and larger electronic devices such as laptop computers, must be safely stowed. If you need any assistance or have any concerns, please let one of us know. Pour le décollage, veuillez redresser le dossier de votre siège
les appareils électroniques portatifs de grand format, comme les ordinateurs portatifs, doivent être rangés de façon sécuritaire. Si vous avez une